Поро пагытда лийже, Марий Эл радион да Метро телеканалын поро йолташыже-влак. Уэш театр дене кылдалтше ваш мутланымашым те ончеда да колыштыда. Марий самырык театрыште тудым шукыж годым ме мыскаран сынан рольышто ужына манам гынат, нимынярат йоҥылыш ом лий, шонем. Вет тачысе унана театрын артистше Александр Николаевич Купсольцев. Поро жапда лийже, Александр Николаевич. Поро лийже, ончышо, колыштшо, те, Жанна. Но мыскара роль теве нерген ойлышна гын, Александр Николаевич, чынже денак эре мыскара рольышто веле улыда мо? О, ну, мыскара веле огыл, уло классикыш модам. Классика йомакыште чыла модам. Рушлаже 15%-ым, марлаже 5. 3 ий комедийыште лийын омыл, мыскарам, кузе манаш, комедий. А вот теве ынде Кузе те тидын дечын посна, Александр Николаевич, мыскара дечын посна? 3 ий! 3 ий мый кунам тендан дене вашлийын улына ыле вет, ойлышым, манам, иктаж-кӧ возыза. Икте ойлен, возем манын да что-то огеш чыҥгырте. Пашаже кӱжгӧ чай, тыге гына ышташ ок лий. Ала монден, ала уке, но йӧра, тудо кузе манаш. Вот кызыт ынде мыскара, спектакль, Рошто уна Григорьевын, Тым шынден. Мый тушто Борисын рольжым чоҥенам. Тӱҥ рольышто улыда. Тӱҥ роль тушто ныл еҥ, мыйын пелашем, марлаже тушто вате манына да, тыгеже литературныжо шӱмбел моторем манме семын сылне, йытыра, кузе манаш. Ну, мый, кузе манаш, вигак каласем, рушла-марла пелешташ тӱҥалам. Мый марлаже йытыра, нарун, сайын, аккуратно манаш, чылам ойлен кертам. Но специально огыл, потому что мый чынак ойлем, вот 55% эре рушла, вуйжат ынде рушла шона, мозгет, кузе манаш, переключил. Вот. Теҥгече мутлан. Петр и Февроний модня рушла. Рушла. Кастене ялыште кумсян, тушто мынь изи роль уло, шужышо каче да, вара Моркусяным куртем. Но садак икмыняр ойжым марла пелештеда чай спектакльыштыже? Спектакльыштыже пелештем, кушто ынде марлажым могай спектакль? Спектакльжат уке, манам. Рошто унаште. А, Рошто уна, а Рошто унаште мынь икте тушто уло спектакльым кузе манаш, наҥгаем. Шкетын огыл, конечно, но Нылытын. Комедий, да, комедий тиде мыйын. Вот Шернурышто модня 12-мше октябрьыште. Октябрьыште кугарнян шке Шернур кундемыштем ончаш толын ыле, пеш рӱж вашлийыч. Вот. Премьера лиймын. Очыни, кунам шочмо верыште модыда гын, сценыште, шонем, тиде эшеат вий куатым тыланда ешара. Вий куатым, конечно, тиде ешара, но вий куатым, кузе манаш? Вот кулисе шеҥгелне шогет, мыйын вот шкемын. Мый шкемым настраиваю. Вот. Мый телефонышто да модо ом шинче. Мыйын, кузе манаш, кокымшо пашам ом ыште. Ик артист пашам веле ыштем. Так что мыйын тиде, кузе манаш... А теве шочмо кундемын калык ончылныжо шке мастарлыкым ончыкташ, спектакльыште модаш, очыни, утларак тургыжланымашым шочыкта. Тургыжланымаш? Тыгай ответственность манме эше кугурак чай. Ответственность, а мыйын, кузе манаш, мый шкемым туныктенам. Кажне спектакль, кажне образ, кажне роль ответственно. Тый лектынат вет. Тый калык режиссерым огеш уж, кӧ сценарийым возен огеш уж. Костюмерым, реквизитым манме семын или художникым огыт уж. Огыт уж. Тый чыла тидым лукшаш улат, ончыктышаш улат. Вот ик куржталат, кычалат, так мынь реквизитым уло мо, так костюмем тыште, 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 чыла. Тиде тыйын чыла. Радио йолташна-влак, Метр телеканалым ончышо-влак, меат тендан йодышта-влакым вучен кодына. WhatsApp але Viberышке сералтыза: 96 2 105 535. Толкыналше пасушто йолгорно, шукертсек ужын огыл унам. Лый мардеж эскералын кугорным. Лияшлык кугорныш шочмо ялыш шуэш. Пӧртылам, аваже, могай канде, канде кечыже таче, отыр чевер, поро кече, йӧратыме мланде, поро лийже лишыл садер. Акаваже, могай канде, канде кечыже таче, отыр чевер, поро кече, йӧратыме мланде, поро лийже эн лишыл садер. Кече могай, паша тугай. Марий Эл радио игече дене палдара. Игечым эскерыше-влакын уверышт дене таче кундемыште кастене кава пылан, йӱр лийшаш огыл. Мардеж кечывал велым, тудын писылыкше секундышто 3 гыч 6 метр марте. Ер южын темдыме куатше 673 миллиметр, южын вӱдыжгылыкшӧ 60%. Южын температурыжо кастене 0 градус леве, эрла 6 градус марте шокшо лийшаш. Марий самырык театр дене пырля. Кӧ кызыт гына ушнен, ушештарен, таче мемнан дене пырля Марий самырык театрын артистше Александр Николаевич Купсольцев. Шукерте огыл теве Рошто уна спектакль нерген ме ойлен кодышна. Шернурышто Александр Николаевич тиде роль дене лектын, тӱҥ рольышто модын. А шкаланда, Александр Николаевич, тиде роль лишыл мо, мо дене? Ну, рольым, образым, кузе манаш, лишылым шке ышташ кӱлеш. Драматург тудо, кузе манаш, сайымат, удамат возен кертеш. Артист кузе тидым калык тек намен шукта. Можно конфеткым ышташ, а можно, извините за выражение, Весым ышташ. весым ышташ лиеш. Мый кунам рольым, образым чоҥаш тӱҥалам, мый как будто ом пале нимомат. Кузе, как, кузе, кузе. А тудо вара эркын шочеш, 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 шочеш. А, кузе? Мый шке образым, кузе манаш, оправдать должен. Молан тудо тидым ышта? Кузе? Ну, возымо тушто, вот, режиссер шында, например, Олег Геннадьевич шында, тоже, ну, вот, манеш. Тудо поян вет? Ну, поян же, може, алкаш тудо, кузе манеш. Эше мом ышта, эр как будто оксам кычал коштеш, аркам йӱын, ну, тугай. А вара пошкудыж дек пурат, ну, кунам тудын пелашыже Люба Валентина дек толеш, как будто портмонем шолыштын кая, тушто арака кленчам шырчыкен кая. Режиссер, драматург тидым оправдать ман пуэн огытыл. А мый шонен коштым, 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 спектакль кая уже. А, бушкем толын перныш. А тиде вет, манам, рошто пайрем. Мый, манам, мыскарам ыштенам, мыскара. Ну, кузе тый, пошкудетын сейчас портмонежым налын кает. Тиде Туге шол. кузе, манаш, Осал койышымат осал вет койыш. ончыктыман. А тиде спектакль, вот и образ мый гармонийым шоктем, мурем, курштем. Вара мешеретлям Васли вате, Васли кува мо переодеваюсь. Васли кугыза. Васли кугыза Женя Ибраштен возня, тудо ли. А мы Васли кува, ӱдырамаш шовырым чена, шовычым, ну, тушто маска жула, а тушто вара Валентина ден, Люба пелашем улят. О, тидыже мый налымым, манеш, мочен малкашым, кузе тушто тун гай коеш, весыже рошто унат толын, тӱмыр дене, вот. И тыште и кас, да, ну, эрлашым кас, да, эр, вот, тиде жапыште тидым чыла модын ончыкташ кӱлеш, чтоб калык умылен шуктыжо. Мылам келша. Икманаш, тыште мурашат тыланда Мурашат йӧн уло, уло, кушташат кушташат йӧн уло. Кузе мый йӧратем, кушташ чотак йӧратем. Ну, а калык кузе шокшын тендам вашлийын? Калык мыйын вот кунам мый, кузе манаш, мый лектынам. Кидсовышым рӱзымӧ годым, кырыме годым. Мый лектын шогальым веле, эше нимомат ыштен омыл. Мый шкаланем оразым, оксам шолым, мый тушто ала-мо коло теҥге ок сите, например, молан тушто аракалан але мо манме семын. Уже калык уже умылен, мый кепешкым тыге, шапочкым тышке гына шындалнам, нараспашку, тыш шуго Ну, семын икманаш, тыгай. образыш пурен, да. Образыш уже мый пуренам. А, иктым каласем. Южо, ну, Шылталаш, кузе шылтален олем. Илышыште могай ол, сценыште тудо. Но тиде тыге лийшаш огыл. Тый илышыште икте улат, а сценыште тый весе. Тый тыйын гочын, шке гочет вес еҥын образшым ончыктет. Туге шол. А тиде уке гын, могай тый артист улат? Технически. Артистлан пеш кугу пиал шыргыжалеш, тудо вет ик шкенжым веле огыл ончыкта, а чумыр калыкым, манаш лиеш, образым ончыктен. Но чумыр калыкыште мый манам теве... Тыгаят еҥже уло, тугаят еҥже уло. Тугаят уло, но арален налаш кӱлеш шке образым, вот шкетын ролетым кудым ыштет. Мый теве Торешват солаште Тимкам ойлам. Кленчам поген коштеш. Как будто алкоголь. О, тоже вот кленчам. А мый манам тиде хобби. Хобби тудын. Тидын дечын посна нигузе ик кечыжат ок керт. Да. Да, радио йолташна-влакат ушештарена, тазалык каралтыш министерствын палдарымыже почеш кочо-йӱмаш да тамакым шупшмаш тыланда кугу эҥгекым конден кертеш. Ну а каныштам кузерак Александр Николаевич эртарышта? Могом? Каныштам кузерак эртарышта? Каныш кечым але? Каныш кечым, кеҥежым кузерак каныштам. Отпуск. Ме эше тений тургымышто икымше гана вашлийна. Икымше гана вашлийна, тургымышто так паша, отпуск толын шуо. Мый тений у мончам нӧлтал шынденам. Вот. А, немда. Эре мончам ышташ тыршен, да. Монча, паша, да, пакчаште. Уныка ден немдашкыже мен толашыже мен толнам, да, но тыгай вот. Колым кучен, да? Колым изи тыгай юрдишачым. А тыгеже колым кучаш те шкеже йӧратеда мо? Кол кучаш йӧратем, мый вот кид ден кучаш йӧратем. Эҥер дене кугу колым кучен шинчаш кӱлеш. А кид ден кучаш кашка йымалне, ондак, ну, сер йымалне кызыт лӱдмашан, ондатыр бобыр-шач улыт пеш немдаште тоже. Ондак. Нунымат эскереда? Эскералтеш, да, ужлалтеш. А уныкада-влакланат ончыктеда чай? А Софи уныкам, да, тудо, ялым йӧрата, тудо. Кол кучашым лӱдмӧ эҥер варам ыштен пуэнам мый тудлан. Ял шӱлышым пуртеда? Ял шӱлышым марла вот кутыраш, мыйын ӱдырем марла кутыра. Уныкам пелешта, арун пелешта вот. Подружкыжо Вика, тудыжат рушла кутыра вот. Ялшмет шонет марла туныкташ, уке, рушла кутырат, марла кутыраш тоже вот изиш тӧчена. Но тугеже гын марий шӱлышым те садак уныкаландат пурташ тыршеда. Уныкаланат тыршем. Кертме семын. Эше ойлен кодаш кӱлеш, Александр Николаевич, теве тений 25 ияш лӱмгечыдам палемден улыда. Да, палемдышым. Ончыкыжым иктаж-кузе тидым кумдан театрыште ышташ шонеда мо? Шонашыже, ну, кумда жапшат уке, кыс реконструкций кая. Вот тиде 25 лӱмеш калышым ыште, калык артист улам, а бумажкыште официально уке, теве Олег Геннадьевич министерствыш колта гын, министерствыште Миша Матвеев зам, первый зам. Маш проблем уке, звание пуаш мылеш, вет театр тӱҥалтыш негыз пыштыме гыч улам. Ну, ӱшанен кодына, тугеже гын, тиде тыгай кугу лӱмгечылан да тыланда сулло лӱмым пуат, манын. Да, жап ынде тынар. Толын шуын, вет? Толын шуын, тынар и опыт, и мо манме семын, и роль шӱдырла уло, манам. Туге шол. Александр Николаевич, а икымше гана те театр дене шкеже кунам палыме лийын да, мутлан, йоча жапыште тендам коштыктеныт? Йоча жапыште мемнан ялышке Шкетан театр толын ыле, мый изи улам ыле, вот. Могай спектакль ом шарне, даже, ну, 5 ияш лийынам, реквизитетым нумал, мый пычалым нумал пуртымым шарнем. Может, эх, илышет шереметым модыныт, але эше могай вот пычал кушто модын, или Саликажымак модын огытыл, чай тушто терек, пычал ден вроде бы... Тушто пычал уке. Пычал уке вет? И, ну, икманаш лийын, ала могай постановка. А кеҥеж йӱдыштӧ пычал огыл мо? Или кушто, ала ушто пычал лийшаш. Вот икманаш вашлийынам. Вара авам фермыште ыштен, тунам вет ферма калыкым олаш кондат эле автобус ден. Ончаш толнам спектакльым, йоча тоже могай спектакльым онченам, Шкетаныште вот тоже ом шарне. Ну, тыге, да. Но изирак пагыт гычак те театр дене палыме лийын, да? Да, мемнан вет сводный отряд или Чайка, вот кыз шарнем. Александр Федорович Конаков драматург менен шкенан ял гыч кумдан палыме тоже вот тыге палат. Тудын ала-могай пьесыш почеш шарнем. Тул Кӱтӱм или имньым оролена, тушто костер воктене, вот тул воктене шинчена. Шомакшат, может, ик кок шомак лийын, но лийынам, вот тиде, кузе манаш, тыгане. Постановкышто лийын, да? Постановкышто лийынам. А кузе те шонеда, театрын рольжо йоча-влакын илышыштышт могай? Могай рольым тудо модеш? Рольым кугу модеш. Мый вет садик гычынак пашам ыштена. Теве репкым шындышна спектакльда, посадил дед репку. Тушто ПДД, правила дорожного движения. Вот тидым леш тыге-тыге туныктен. Янлык гоч, пӱртӱс гоч, теве вот легенда лесного края Яндарин Шымавий, шке калыкым вот кузе оксалан дечын ачаже вот Шымавийым мом ышта, да? Ой, поян лиям, кузе манаш, вот чтоб тыгайым ышташ, о, йоҥылыш ошкылыш каяш огыл. Вара тунемше-влак, начальный класс, визымше, кудымшо, вара подростковый мемнан чыла тиде театр юного зрителя, тиде самырык театр, тиде пашам ыштен шога. И кугуракымат унам ынде манам, теве 5%-жым модына. Икманаш, тудо осал ден порыжым ойыраш полша мо йоча-влаклан? Полша, полша. А кузе, кунам тыланда шкаланда тыгай умылымаш толын, вот мый актер улам манын? Ӱшанен мо самырык пагытыште, кунам пашам ышташ тӱҥалын, о, мый актер улам манын? Самырык пагытыште. Але тиде ийгот ден гына вара умылымашыже Тидым толеш? от шоналте, мо, ойлат мо, калык ден, мый манамыс, тунам вет пединститут, универ, мый 12 ийыш гычак тӱҥалынам, так тунам вет студент-шач руш театрыш толын альыс. Тичмаш зал ыле. Тый урем ден кать, так тый Марий парк гыч мо кӱзет, о, теве, теве, кузе, теве, теве, а, теве, каште. Кузе маш, палыме спектакль, вот, Йорасола каче-влакым, теве, ойленамат, наверное, Сакарым 16 ийыште Свистунов шындыш Валерий Иванович. Сакарын рольжым тыгай крутой мом, тыгай мом ыштенам. Ик ял гыч вес ялыш почешем ончаш коштыт ыле. Вот тиде, да, лӱмын кидым кучаш. А, теве, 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 теве. Кузе манаш? Тиде тунам шижалтын огыл, а вара кызыт жап эртымек, ынде вич ияшат улам, уже кудло ий, а кудлыжак огыл. Эше але кужу, туш Да, марте. кужу, так жапше писын эрта. Туге шол. А вот, кузе манаш? А вара шоналтет, если тый шкендычым, тылат юмо пуэн, пӱртӱс, талантым манаш, тый кузе теҥгече или теҥгече мый спектакльым кокын модынам да кончыгече Шкетан театрыште вот тиде передача уло вет, тоже. Василий Александрович Пектеев. Ну, манеш, мый, манеш, гармон шоктем, ик мурем, манеш, и сценарийым возем, переводым, мо, манеш, талантем уло гын, мый, манеш, тым шолтышаш улам мо? Ну, юмо пуэн талантым, тын, талантым. Тудым вияҥдаш Тудым кӱлеш. вияҥдаш. Ынышт мешай веле, корным пуш теве, вот, манам, теве, тиде спектакль, вот, Роштолна, Борисын рольшо, образшо мыланем адак у шӱлышым пуш. Кум ий деч вара мый адак кумыл кӱшкӧ, кумыл кӱшкӧ эше чот пашам ыштыме шуэш. А рушлаже мый манам, эше теве классика чыла тӱрлӧ спектакль, Вишневый сад, На дне, недоросль, теве Капитанская дочка дене эрла Казаньышке каена, эше Рыбка, йоча спектакль, вот. Казань олаштак ончыкташ Казань тӱҥалда. олаштак ончыктена, да, эрла вот эрдене куртат пелан кудална тушко. Да, кече Мый мучко тушто, да, тушто. да, Иван Игнатьевичым, поручикым модам, вот, вара мучашлан Пугачев сакалта мемнам, конечно, Иван Кузьмич ден когынам. И пелашыжым жалко. Вот, тыгайне, но исторический, мо, тиде тоже, кузе манаш, тудын вет режиссер кузе ончыкта, кузе Шижеш, ужеш. шижеш. Ужеш. Йоча-влаклан ужеш, йоча-влак тек намиен шуктена гын, режиссер гочын ме артист-влак. Тиде пиал. Мутланымашна ме икмыняр жап гычын шуена, теат радио йолташна-влак йодыштам сералтыза, вучен кодына. Йодышым, йодышым. Шим, ошо пӱй. Лекташ пырляшке. А чевер тылзе каваште, шӱдыр капка гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. А чевер тылзе каваште, шӱдыр кокла гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. Вӱр туржеш кап мучко, каяш гын лучо Чарла уремыш. Йӱр ок шыже чарныш, а можыч, ярныш, ласка пеш каныш. А чевер тылзе каваште, шӱдыр кокла гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. А чевер тылзе каваште, шӱдыр кокла гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. Йышт шолеш лай омо, ярналтме йомо, гӱжла кас илыш. Йӱк сем дене варналте, йолташ каналте, лектеш у шӱлыш. А чевер тылзе каваште, шӱдыр кокла гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. А чевер тылзе каваште, шӱдыр кокла гыч тек эскера олана. Кок еҥ коклаште, шӱм-чон модмаш гыч йӧратымаш илана. Марий самырык театр. Александр Николаевич теве йодышат пура мемнан деке. Пеш сай. Сценыш лекме деч ончыч иктаж-могай йӱлада уло мо? Роль сайын кайже манын, мом те ыштеда, маныт. Вот тиде мутлан теве южт вет иктаж кагазыш, сценарийышт камвозеш да репликышт вет нуно волен шинчат, а те иктаж-мом тыгайым шуктеда мо? Мыйын кагаз, кузе манаш, ролем камвозеш гын, мый тудым чумал веле шуэм. Вот мыйын шкемын тиде. А шинчаш там вот, тен, если шоты тукен, ты хоть шишке, чит шишке, если тылат юмо пуэн огыл гын. Нимогай юлам тылеч ода шукто. Мый шке, кузе манаш, юмемлан пелештем, кундылан мый ӱшанем. Кажне айдеме чоныштыжо лийшаш тиде. Мыйын ачам карт кугыза лийын, так мый тидыжым изи годым пырля коштыктен, так палем тидым. Пелештенат моштен. А ончыкыжым кӧм тыланда модаш оҥайрак ыле? Те вет ынде теве Рошто унаште уэш мыскара рольым модын улыда, а ончыкыжым... Модынжо шайкана веле модынам. Ну, эше ончыкыжым модаш тӱҥалда, садак. Ончыкыжым мый манамыс теве вучем. Ынде... Так, ага, мый тудын дене вашлийме, мый Йӱштӧ кугыза лийынам, как раз. Ынде мыняр, так, мемнан октябрь. Лу тылзе. Лу тылзе эртен. Ну, кӱктен шукта гын, вара кӱктена, вес спектакль. А рушлаште мый кия мо, «Записки сумасшедшего», вот тудым аузе лукташ кушто ынде тӱҥ режиссерлан Станислав Борисович Городницкий кузе толын. Тундек, может, вара эҥертем шонем. Ну, шке, ну, шындашыже паткын мый шкеат шынден кертам, конечно. Моноспектакльым ыштынеда? Моноспектакльым ыштынем мый тушто. Эше кок, шке, эше кок еҥым тушто, чтобы, кузе манаш, следователь семын тушто как-то эскерат, кузе, ну, тушто мый чыла тушто уже ямде тиде. Заготовка уло. Заготовка уло тиде. Шкендам режиссер семынат ончалаш... Да, ончалаш тиде... Оҥай. Оҥай. Ну, Москваште теве ГИТИС тунемме годымак мыланем режиссерский предложенийым ыштеныт, ну, тунам кризис, ну, платный. А шке оксам тӱлаш мо тунам кок тӱжем кандашме кризис или могай тушто. Тӱрлыжат лийын кая шол. Чыла иканаште налаш ок лий. А шкендан йӧратыме теве спектакльда уло мо, маныт, кушто те огыда мод, кеч-могай театр тиде лийже? Кушто мод? Кушто ода мод, йӧратыме тендан спектакльда уло мо иктаж-могай теве вес театрын мутлан онченда да моткоч тыланда келшен? Вес театрын? Але Марий самырык театрын. Чыным каласем, вес театрышке каем, неле шыныш нал, мый антракт марте шинчен кертам, пелашем ден мием да вара буфетыш каем, чай йӱаш. Пытартыш жапыште теве у сынан да у йӧн дене тыгай спектакль-влакымат шындылыт, а те шкеже кузе тидым акледа? Театр содыки иктӧр кайшаш мо илыш дене? Кузе манаш, на круги своя вет шӱдӧ ий ондак кузе илыш лийын, вет мода кузе пӧртылеш, вот 60-е да мода маныт, угыч тудо пӧртылеш. Илыш пӧрдеш, пӧрдеш тудо пӱтыра. Мый просто кузе манаш, огына чылажым пала, историйым палаш кӱлеш, вет тидын дене шинчылташ кӱлеш, историйым тунемаш, палаш кӱлеш. Но йодышыжо могайым театрыште ончыктат, садак тудо эше ожнысо жап гычынак толеш. Ожнысо, но вет театр тиде, кузе манаш, вет изишак тудым, кузе киношто вет, художественный киношто 100% манеш чын огыл, кумылжо гына, документальный огыл. А ты театрыште тоже изиш ала-могай преувеличений, ала-могай тудым пойдарен, кугемден ончыкташ кӱлеш. А кузе манаш, шаҥгольышым вет, илыш кузе, ну, кузе манаш, а тудым вет шынден, тудым калык вет намиен шукташ кӱлеш. Ик изирак ситуацийым налын, тушечын моткоч кугу произведенийым, пьесым ыштен лукташ кӱлеш. Пьесым, да, лукташ кӱлеш, чтобы калык умылен шуктыжо. Вот ик толмыт гын, например, шӱдӧ еҥ, латвич коло еҥ тидым умылен шукта гын. Тиде пиал. Тиде пиал. А эше угыч кокымшо гана ончаш толыт гын, умылен огыл шуктен. Эше? Эше теве мыланна возат, поро лийже, Александр Николаевич, мончамат теве чоҥеда да, могай эше тендан усталык шӱлышда уло манын возат. А, усталык шӱлык? Хобби. Хобби, гитарым перкалем, массаж, профессиональный массаж, жислан тунем лектым, массажым ыштем, кузе манаш. Моштеда? Моштем, мом эше моштем галан. А шуко мом моштем мый? Коҥгамат оптем. Шӧртньӧ кидан улда манын кертына тугеже. На, юмо пуэн. Айста репертуар гыч рольда-влакымат, постановка-влакым пырля шарналтен ончална, эше ожнысо жапракым нална гын теве. А могай икымше рольым тыланда ӱшанен улыт, кунам те театрыште пашам ышташ тӱҥалында? Эх, илышет шереметыште кум рольым чоҥышым. Кок сӱанат пелыште Сергуш, вара Ораде, Важык вуян йыдалыште, Терей, Прокой, кокыт кум рольым, вара туштанак эше ик курс денам, танцевальный. Сергуш, Прокой да Мачушым модында? Сергей, Прокой, Мачуш, ага. Кум рольым иканаште. А вот кунам спектакльыште икмыняр рольым иканаште модмо годым икте гычын весышке тӧршташ, куснаш йӧсырак мо? Вот, мом каласем, мый самырык годым вет, кузе манаш, импровизацийым ышташлан тидым костюмым вашталтет, ала-мом тышке жилетым чиет, тидым шке гримым тӧрлатен колтет, гримым ышталат, тидым походкым, мом кузе манаш кычалат, кузе фантазий шуко, фантазий шуко туныктеныт, кузе манаш рынкыш кайда или уремыште ончалза манаш. А кызыт мыланем тиде уже огеш кӱл, мый тыште шкемын уло, шке фантазий, кузе манаш моторика пашам ышта. Южнам ойлат режиссер-влак тоже. Вот манаш тиде кино ончена, вот тиде артистым ончал, молан мый тудым ончышаш улам? Мый шкемын индивидуальность лийшаш. Мый, кузе манаш, не пущат и край. Раскрыть да раскрывать да раскрывать вел. Мый манам, ынышт мешай гына. Корным пушт. Вот теве ойлышым шындаш, моноспектакльым шындашлан шкаланем, да? Теве тоже паша кая, йӱд мучко от мале, теве шонен коштат, тинден илет. А теве Йоргасола каче-влак спектакль нерген шукерте огыл изишак гына ме ойлышна, могай шарнымашым тудо тыланда коден? Сакар, тиде мый 16 апрель тылзыште Валерий Иванович Свистунов шындыш, вот лекте мый. А иктат вучен огыл, что тудо на ура кая. Тиде спектакль. Мый тушто вообще хулиганым ойлынам. Кызытат шинча ончылнем уло ош пинжак, тыгай крутой, тыгай мо, кепочка, тыгай костюмым вашталтем, походка, тушто мурем, танцеватлем. А Свистунов Валерий Иванович. Сценыш лектына, наш, что делаешь, что я делаю? Глагол манме семын, да? Не как, а что? Вот мы тиде принцип денак илем. И ГИТИСыште, Москваште мыйым тыгак туныктеныт. Эн ончыч шонаш кӱлеш, шонаш кӱлеш, шке ыштет. Шке ыштет. И кузе манаш, тушто вет Ленкомовец и театр Ермолов, народный артист СССР, Андреев Андрей. Анатольевич, кузе Андреев. Вот. Вара Раков Виктор Викторович, Ленком, театр Ермоловой. Ну, кузе пашам ыштат? Тиде вет театр, мый эре ойлем, театр тиде завод огыл, мый заводышто пашам ыштенам, теве механический заводышто, киповеслан. Вот звонка до звонка манме семын, кандашлан пурет, пропускым далет, да бисмарте те Тушто пашам ыштет. Пашам ыштет, да. Те хоть воздух кунчыман коштын, но те тушто лишаш улат. А образом, вот, мый репетицийым Олег Геннадьевич манеш, вот маш репетиций ышташ ӧрканет. Мылам репетиций шуко огеш кӱл. Мый мӧҥгыштӧ тиде пашам ыштем. Мыйым туныктеныт. Арня кокыт, вот, Марк Захаров кузе ыштен. Арня кокыт коштыт. Рекламыште, киношто снимаются артист-влак. Толт, взаимосвязанные сцены-влакым. Вот эртак кок-кум еҥ дене, например, вашлийт, да? Да, каят умбак. Да, каят. Корректировкым ышта, таке, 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 вот, так это. Ну, здесь что-то не так, а принеси это, вот, подумай. Тиде кузе манеш, вот, строго, вот, лугыч кокыт марте, кудыч индеше марте. Тиде завод огыл. А немыч ватыште те Маклайым вет модында? Немыч ватыште Маклай, тиде тоже роскошный роль, это, конечно. Кызытат шарнал, тудым калык вучат, наверное, кызытат тудым. Но немыч вате спектакльым манаш гын, тиде пеш чот оҥай, шке шотан спектакль. Да. Марий самырык театрыште. Василина Долгова Зинаида возен тудым. Немыч вате чыла образ оҥай. Чыла образым мом ышташ лишке келыштараш. А теве ойлат, изи роль, кугу роль, тиде садак роль маныт, шеледашыже ок лий. А шкаланда могай рольым те эн лишыл кугулан шотледа? Эн лишыл кугулан? Репертуар гычын ончална гын, могайыште те модында, вот могай роль тыланда эн тыгай лишыл, кугу, куандарыше, кудым те эре модаш ямде улыда? Мый теве кызыт роштолына, тиде Борисын, вот кыз ыштенам веле тиде рольым, да? Мый тудым январь тылзеш кузе тӱҥалына ышташ? Шонем, кунам тиде лектеш, кунам уже йыгылена, репетиция, репетиция, уже ноялтын, тудым все уже лукташ кӱлеш. Вара, кузе манаш, изиш мозг вес тӱкын ышташ тӱҥалаш, уже тудо вара кораҥаш тӱҥалеш. Пока тудо шокшо, тудым тапташ кӱлеш. Вот юмылан тау, 12 октябрьыште тиде лий. Кызыт ынде тиде рольым гына мом ыштем. А Матородышто вот ик ялыште кум сӱан дене мийыме ыле. Пӧръеҥ-влак шинчыч коктын, мый тушто фойе манмаштет. Вот, манеш, тый, манеш, Купсольцев улат вет? Да, манам, авам пеш йӧрата, манеш. Мом таче, манеш, ролетше изи веле тыгай, манеш. Ну, манам, терем пуэныт, да тережым ик состав дене веле, манам, мыйжым луктын огытыл. Кунам, вот ынде кузе манаш, юмо йӧным ышта гын, теве администратор шач. Тек мый Матородышко наҥгает, вара тиде роштолынаште Борисын рольжым уже адак куандарем. Ӱшанен кодына, нуно тендам колыт манын. Колыт, да. Спектакльыште те тӱрлӧ рольымат модыда, мыскара сынан веле огыл, теве драма сынан роль-влакат улыт. Да, да, да. Иктаж-могай шӱкалтышым пуа мо тиде вот роль-влакым нална гын? Мутлан, тендан шинча ончалтышта вашталтеш, ну, мировоззрение манына вет, але теве зрительым поро мутшо ончыко каяш тыланда йӧным пуа. Содыки роль вет кажне артистын чоныштыжо ала-могай гынат кышам кода? Кышам Кода, наверное. Ну, мый кузе манаш, вот мый изинек, как вот мо шарнем шкемын, самоконтроль изи годсек уло. Адак пелештем, тиде юмо пуэн. Пӱртӱс. Мый вет кӱтӱштӧ коштынам ачам ден кок ий подряд коштынам вот шке ялыште. Пурен возат, кавам ончет, пыл-влак, сӱрет-влак тушто. Могай гына сӱрет ок кой. Пӱртӱс, тиде... Каласен мошташ ок лий тидым. Тидым ужаш кӱлеш, шижаш. Вашталтыш, ну, кузе каласаш вашталтыш? Но кушкын улда вет садак, изи гыч тӱҥалын кугу марте. Кугурак рольышто модыда. А рольышто? Кушкашыже садак полша чай, вот тӱрлӧ сынан роль-влакым ончална гын. Иктыште те осал улыда, весыште поро улыда. Да, мый манам, ик рольыштак и осал лийын кертам, и поро лийын кертам. Кузе вашталшаш, тудо вашталтен. Мый вот капитанский дочкышто вот, да, Иван Игнатьевич, вроде Гриневым шолтален олем, манам, как так, помилуйте, помилуйте, туге олем. Туштак тудым вурсем, туштак кораҥже, чтобы кузе манаш, кучедалмашке дуэльым предотвратить, вот манына, да, рушла. Вурсенат, шолталенат, вот. Садак ала-кушто поро шонымаш уло. Поро шонымаш, да. Кузе манаш, поро шаҥгольшым вет. Каждый роль, каждый образ порым вот оправдать. Эше теве мемнан деке Александр Николаевич йодыш пурыш. Тиде йодышым шуко гана тыланда пуэныт чай. Салам лийже. А те Любовь Купсольцеван родыжо улыда мо, манын возат. Изаже улам, родной. Но мо оҥайже гын, теве вашке Любовь Николаевнанат вет лӱмгечыже шуэш. Витле ияш, а те тений 25 ий. Мый 6 январьыште 25, а тудо 22 ноябрьыште 25. Мо оҥайже когыньданат манын кертына лӱмгече идалык. Лӱмгече идалык, да. Эше теве йодмо шуэш ыле зритель-влак нерген, а зрительын теве реакцийже, кунам спектакльыште калыклан рольым тыланда модаш оҥайрак, вет ончышыжат кокланже тӱрлӧ лиеш. Мутлан, южгунам реакций ок тол, вет але кузе манына, шӱлыш тиде ок шижалт. Ну, мый итым каласем, мый комедийыште модам гын, шӱлыш шижалтеш, мый ойлышым, теве Шернурышто эше лектым веле, эше ик мутымат пелештен огыл. Калык эше монден огыл. Кум ий жапыште. Тендан мыскараче улмыдам. Шурим онченак, наверное, мом ыштат. Эше те мыланна возат, а поро лийже, а те илышыште мыскаражым театр артист-влак дене пырля ыштеда мо? Коллега ыштен ма? Коллега ыштен. Коллега ыштен, мый пашам гына ыштем. А театрын сценыштыже мыскаражым те роль дене ыштеда. Театрын роль дене ыштем. Кузе манаш, мый шке пашам ыштышым, театрыш пурышым, мый айдеме вашталтым, мый вес тӱк улам. Шке пашам ыштенам, кайышым, всё. Чыла тудо шеҥгелан кодын. Шеҥгелан кодын. Мӧҥгӧ молан мый тудым нумал коштам. Мӧҥгыштӧ шке илышмен. Арамлан огыт ойло, паша годым, манеш, мӧҥгысӧ йодышым ӧрдыжеш кодаш кӱлеш, вет омса шеҥгелан, мӧҥгӧ толмекат тыгакак. Чын, Жанна, мый манам, теве вет южгунам сырат вет, э? Ну, чыла ме айдеме улына. Сценышке луктеш, вот тый за кулисами кодо, тый хотя мый ненавидишь. Тый сценыште, тый образым чоҥенат, тый образыште лий. А вара хоть пелеште, кеч ит пелеште, мыйын пашамат уке тый денет. Мый шке пашам ыштенам, тый шке пашатым ыште. Всё. Марий самырык театр дене пырля. Ушештарен кодем, йолташна-влак, Марий Эл радион да Метро телеканалын йолташыже-влак, таче мемнан дене пырля Марий самырык театрын артистше Александр Николаевич Купсольцев. Александр Николаевич, теве оҥай сынан йодыш пурен, а те Любовь Николаевна дене дуэтым ышташ огыда шоно мо, маныт, мурым возаш? А, мурым возаш? Ну, тидым... Лӱмгече пайремлан, да. Лӱмгече пайремлан омат пале, мутланымаш тыгай лийын огыл. Мый шаҥге ойлышым вет. Гитарым те перкаледа, манын. Гитарым перкалена, перкалем, да, мый але шольым теве гармоньым шокта, и мы чыла кузе манаш, музыкальный, ӱдырем мыйын пианистка профессиональный, и мура, кызыт, правда, военнослужащий тудо. А мом эше каласынем ыле, вот шаҥге ойлышым, кудо Уилан йӱштӧ кугыза годым возашлан тудо почеламутым имо тыгай ушан айдеме, лӱмжым да мода ом каласе, вот тудо тыгай пьесым вот мыланем да эше театрыште ик ӱдырлан, чтоб пырля мураш, чыла тыгай вот ти сынаным возем манын. Ну, ӱшанен гына кодам, возен шукта. Но эше ончыкыжым тыгай шонымаште лийын огыл пырля дуэтым ышташ тугеже гын, иктешлен каласаш гын. Уке. Кажне театрын вет шке историйже, ойыртемже уло, а тыланда Марий самырык театр могай тиде театр? Марий самырык театр, мый ойлышым вет шаҥге, негыз, кузе мый фундаментым пыштет, тушечын мый йылме тинден. Тиде тендан илышда манаш Тиде илыш, тиде мыйын илышым вашталтен вес могырыш. Мый ом пале ыле, ну, вес мо ден кайме ыле, например, да. Корно ден. Вес корно дене. А тиде театр вашталтен. А тиде, наверное, пӱрымаш тыгай. Тиде вет чылалан ок пуалт. А те пӱрымашлан шкеже ӱшанеда? Ну, аза, манеш, шочын веле возеш. Саҥгашкыже возалтеш. Саҥгашкыже веле огыл, тудлан, манеш, уже тудо, мынь ковам ойлен ыле. Уже тудын уло возалтын. Тый кораҥ сеҥет тышке-тушко, но тудо все равно конда. Шке мошкыжо. Эше теве мыланна возеныт, салам лийжа, еҥ дене тудо шӱшпык, мӧҥгыштӧ курныж, могай шонымаш, кузе илышыштыда тендан, манын возат ала-мо. А, илыште шӱшпык, мӧҥгыштӧ... Курныж. Мӧҥгыштӧ мый... Ондак, тыштырат, туштырат ондак авам ден ачам йӧратеныт, кызыт Надя пелашем ден Кристина ӱдырем, София уныкам мыйым чот йӧратат. Тиде моткоч гына каласен Тиде эн кугу пиал. Мыйын тыл Пеҥгыде. Пеҥгыде. Илышыште вет ме тӱрлӧ еҥ дене вашлийна. Теве тунеммаштат, театрыштат, а могай еҥ дене поснак теве ала-могай кышам чоныштыда коден, ала иктаж-могай ойжо, мутшо тыланда вот вуйушышкыда кодын, ала-могай вот кышам поснак ыштен. Уло мо тыгай еҥ? Мутлан мастер да иктаж тыге вот каласен да тидым те ойжым курымешлан манаш лиеш вуйышкыда пыштен улда. Мыйым ӱшандарен вот тиде Сакар роль дене Валерий Иванович Свистунов, что мый артист улам. Вот тушечын. Вара Шергашыште Пукемовым модым. Вара Чоя мераҥыште пырысым. Эше кӧм модым гала? Мераҥым могай спектакль ыле, ала могай юмак ыле вот. Вара чаманен каласаш ӱмыржӧ лугыч лийын тудын. Кумыл ансамбльыште вот кушташ туныктен тудо. Кандашлу годым шийше тошто курымышто. Так что мый сценыште профессионально манаш гын, тӱжем 1953 ий гыч улам. Тунам вет ансамбльжат шагал ыле. Марий памаш, чодыра сем, кумыл вот пединститутын пеледыш, по-моему, горномарин ыле. Кызыт вет чыла клубышто ансамбль. Но тиде сай. Калыкым тӱвыра деке лишемдат. Да. Кузе манаш ойлат ыле, Исменцыштыже мыняр шӱдӧ пӧрт или кум шӱдӧ пӧрт. Звенигород районжо кузе марлаже маналтеш? Провой кундем. Провой кундемыште. Кум еҥ, манеш, ушкалым ашна, молышт мурат да куштат. Таче кечын усталык коллектив шуко, но тиде ик шотшо дене вет куандара. А теве илышыште, театрыште вет тӱрлӧ еҥ дене тыланда тыршаш логалеш. Теве кеч тиде режиссер, кеч актер лийже, а тыланда поснак могай айдеме койыш-шоктыш чот лишыл? Вес айдемым ончалман. Вес айдеме мыланем ӱшанышаш. Тый рольым пуэнат гын, тый ӱшане, тый от ӱшане гын, молан пуэт? Рольым ит пу. От ӱшане гын. Просто, кузе манаш, изи Кум предложенийым, чтобы айдеме яра ынеж кошт мо, если тудын потенциал, тудо профессионал, тудо ыштен кертеш, тый пу или вообще ит пу. Мый, кузе манаш, шкаланем ойлем, мый лучше вес рольым ыштем теве, «Записки сумасшедшего», например, да? Шке гыч ыштем мый. Мыланем огеш кӱл, мый шке режиссер лиям. Вот и все. А кӧ дене тыланда модаш куштылгырак? Тиде актерын лӱмжым ме огына ойло, могай еҥ дене тыланда модаш вот куштылго? Куштылго, кунам сценыш лектеш, тудо пала мом ышта, мый дечем вуча. Мый лектынам да ончал, мыйын йырем пӧрт огыл, а крючокым кудалтем гын, тудо шӱҥгалшаш кол семын. Кудалтет йылым, шӱҥгалшаш. Тыланда вара умбакыже кудалтат. Мый, тый. Вот теве, кузе манаш, теве пелашем Зоя Васмодо, да, Кораблева. Вот, манеш, алам, вот лӱда, манеш, мо, манам, лӱдат. Мый, манам, тый, если мо, так тышке-тушко шупшылам, тый, манам, иле гына тинден, все, чыла лектеш. Шернушто чыла. Сайынак каен. Сайынак каен. Калыклан келшен. Калыклан келшен, вот и Тугеже всё. гын кертында. Кертында, значит. Лӱдаш огеш кӱл. А классика спектакльым йоча-влак кызытсе жапыште кузерак вашлийыт? Мо дене шонеда, кызытсе жапыште тиде оҥай классика спектакль йоча-влаклан ончална гын? Классика. Классика тиде вет ондак дворянин-влак лийыныт. Кок-кум йылмым паленыт. Музыкым. Благородство лийын. Кузе манаш? Койыш-шоктыш. Койыш-шоктыш, интеллигентность, ала-могай уто койышым мом ыштен огытыл. Кеч, кузе манаш, поян ма, уке ма, тинден марий шомак уло, кузе мом ыштен огытыл. Шкеныштым ончыктен огытыл, что мый поян, мол, тый никто манме семын, а мый благородство, тиде самое вот. Элым йӧратеныт. Тидын дене оҥай манын шонеда самырык-влаклан классика? Ну, классик тиде веле огыл, но тушто вет классик шач, на то и классик. Тудо вет возеныт, тудо вет переписывали ала-мыняр гана илышым вет шымленыт нуно, историк семын лийыныт, шымленыт, так чокым вет лектын огыл. Туге шол. Кузе манаш? Но эше ойлен кодаш кӱлеш вет, марий самырык театрыште шындат тыгай классика спектакль-влакым, кудыжым самырык-влак школышто тунемыт, произведенийжым ончална гын. Вот мы шаҥге вет «Отцы и ойлышым, да, дети», «Отцы и дети», «Капитанская дочка», «Вишневый сад», «Вишневый сад», «Гроза», «Гроза». «На дне». Пеш чот шуко спектакль уло. Эркын дене мемнан мутланымашна Александр Николаевич мучашкат Уже толын мучашкат, шуэш. у. Моткоч писын жапнаже Писын эрта. эрта, да. Могай тендан тыланымашта лиеш ончыкыжо, могай тендан шонымаш уло? Теве ойлен кодышта спектакль нерген вет шындаш уло манын, ала эше иктаж мом ышташ тыгай кумылда уло. Ала мончам теве... Мончам ышташ ынде весин теве юмо йӧным ышта гын, ынде пӧрт пурам мын, 6 на 6 заказал шуктат гын, пӧртым чоҥаш тӱҥалам, да эше памаш деке мынь вот кӱвар сӱмырлен, тушто кок кӱварым ышташ лиеш. Ӱнарем сита гын, изирак кӱварым ышташ ман, тений огыл, ынде весин вот кеҥежым. А озек жапым муын, ну, мынь материал уло, потому что стройлалтам да шке материалым кучен, кӱварым ыштынем. Ну, тушто ик кок-кум еҥым ӱжам гын, инструмент да чыла уло. Тиде йӧным, юмо йӧным ыштыже. Поро пашам Поро шукташ пашам кумылда. шукташ кӱлеш, да. Моткоч кугу тау, Александр Николаевич, мутланымашке ушнымыланда, толмыланда, усталык пашада вияҥын шогыжо, но чынже денак ала моноспектакльым ме лишыл жапыште ужынак кертына ыле, но пашада ушныжо веле. Мыят ӱшанен кодам, кузе манаш, добром гына мыланем пушт. Умбакыже кодшыжо мый шке ыштем. Мый материалже уло, мый тудын дене пашам ыштенам уже. Смоленцев Николай мемнан мошто театрыште ыле, тудо кызыт ынде Крымыш кай манеш. Мый можо уло, коктын шинчылтме, тудым чыла лукмо, кузе, мом ышташ. Вот. Вот мый кузе манаш, теве кызыт «Алые паруса», теве мый тушто кум танецыште куштем. Ныл рвезе чыла тик ӱдыр улына, ныл рвезе, кум рвезыже коло ияш, ну, колик колгок ияш, мый левичаш, эше нунын дене эше капкылем, эше ничего, шкемым кучем. Вот. Пеш чот кугу тау ушнымыланда. Ме тыланда сай паша лектышым тыланена, сценыште ме тендам эреак вучена. Тау, Жанна, ӱжметлан. А калыклан порым гына тыланем. Тау. Эфирыште Марий самырык театр. Лишыл жапыште Марий самырык театрыште могай спектакль лиеш, тидымат палдарен кодымо шуэш. «Легенда лесного края» 32 октябрьыште 6 шагатлан лиеш. Тыгак 32 октябрьыштак 14 шагатлан «Серафима» спектакльым ончыкташ тӱҥалыт. Нуно чылажат Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрын полатыштыже эртат. Да ушештарен кодем, таче гын ме Марий самырык театрын артистше Александр Николаевич Купсольцев дене мутланенна. Программым Жанна Федорова вӱден, тендан дене порын гына чеверласем. Вес гана вашлиймешке да чеверын. Шушаш жапыште Марий Эл радион эфирыштыже. Марий калыкын йӱлаже, тӱвыраже, илышыже нерген туштен каласена. Кажне вӱргечын 15 шагатлан «Тумо тукым» конкурсыш ушныза, пӧлекым модын налза. «Тумо тукым». Изарнян шыжа тылзын 17-ше кечынже шолагай ден пурлагай эр ток-шоушто тыгай йодыш-влакым нӧлталына. Иктаж сату келшен гын, тудым шоныдымын-вучыдымын налыда мо? Але вучалтеда? Оҥай историйда шонымашда-влакым ямдылза, чолга лийза да пӧлекым модын налза. Эскерыза, эскерыза, колыштса, колыштса, ушныза. Эфирыште у муро. Семже Павел Филипповын, мутшо Анжела Белкинан. Муро «Кокымшо курорт» маналтеш. Йорга каче мура. Ял гычын тышке толына, ур гай ораваште пӧрдына. Кӧ пала, кушто пиалына, шке пачерыш мый вашкем. Шогалтем машинам пӧрт воктен, но ок сите куанаш ала-мо мыланем. Адакат эрден вате кынелта, йоча-влак омем йӧршын пытарат. Йоча садыш школ намиен да тол, а вара пашаш кас марте тыршаш. Пылышым тема, угыч мыйын еш. Тек толеш кеҥеж, теҥыз дек каят, а мылам сай курорт каналташ ял. Эр лупс возын шудым мый солем, олык лоҥгаште каналтем. Ош казам вӱташте мый лӱштем, шӧрым иям да каналтем. Шӱкым пакчаште кӱрам, могай сай да могай шып йырваш. Но кӱралт кайыш омем, пӧртыльым мый олаш. Адакат эрден вате кынелта, йоча-влак омем йӧршын пытарат. Йоча садыш школ намиен да тол, а вара пашаш кас марте тыршаш. А кунам кастен пӧртылам мӧҥгеш. Пылышым тема, угыч мыйын еш. Тек толеш кеҥеж, теҥыз дек каят, а мылам сай курорт каналташ ял. Офис гыч пачерышке, пачер гыч офисыш. Тиде илыш деч коеш сайрак илыш ончысо. Ялыш толын ом шылте вуем ынде кӱпчыкыш. Вет агытанат мылам чучеш ынде шӱшпык гай. Вате ден йоча-влакемым чот йӧратем, но кеҥеж толмек мый нунын деч каналтем. Тек толеш кеҥеж, теҥыз дек каят, а мылам сай курорт каналташ ял. Адакат эрден вате кынелта, йоча-влак омем йӧршын пытарат. Йоча садыш школ намиен да тол, а вара пашаш кас марте тыршаш. А кунам кастен пӧртылам мӧҥгеш. Пылышым тема, угыч мыйын еш. Тек толеш кеҥеж, теҥыз дек каят, а мылам сай курорт каналташ ял. Эфирыште у муро. Шагат дене палдарыше сигналын спонсоржо Шкетан.